Ay ya yalik te alnich'ane, mach'a k'an spajbe sk'uxul yo'tan te naniletike, xchiik. O mayuk mach'a pajal sok te sk'uxul yo'tan te nanil, xchi te alnich'anetike. Pero ma ba mero melel, hermanos y amigos. Aunque bayel sk'uxul yo'tan te apapae o te amamae, ja' xan mero ay toyol sk'uxul yo'tan stukel te Diose. Aunque te Bibliae te Diose la spaj sok te sk'uxul yo'tan nanil, te sk'uxul yo'tan te Diose. Ta banti Isaías 49:15 ya yal te ya: Ya bal xch'ay ta yo'tan te ants te yal te la ya'be xchu', yu'un ma ba ya sk'uxultay te mach'a la yalatay. Como ja'nix Dios la schajpan te antse, ja' yu'un ya sna' te k'ax bayel sk'uxul yo'tan te nanile, porque ja'nix la ya'be Dios te yo'tan te antse. Ja' yu'un te antse sna'oj te antsetike, sna'ojik stukel, te jo'otik winikotik ma jna'tik, pero te antsetike sna'ojik. Te jun ants te ya xch'ay jilel te yale, spisil skuxlejal hasta que ya xcham bael, ma xch'ay ta yo'tan te alal te ayin ta xch'ujte. Como baluneb u yik'oj te alal ta xch'ujte. K'alal ay ta xch'ujt te alal te antse, aunque tut te alale, ya xk'opojix sok te smamae. K'alal yik'oj alal te antse, ya xju' ya skom te yale, yalbe: Alal, kom aba. O k'uxat ta ko'tan kal, te xchi te nanile, ya xk'opoj sok, ya ya'iy te alal te ay ta xch'ujte, aunque ma to ayinem. Ja' yu'un ma xju' te ya xch'ay ta yo'tan te yal te antse. Ja' yu'un te ma ay ants, ay ach'ix te ya xch'ay jilel te yale o yak' sk'eben bael te yale. Mayuk bin ora xch'ay ta yo'tan te ay yal. Pero te sk'op Dios ya yal li'i, aunque bayel sk'uxul yo'tan te antse, ja' xan k'ax bayel sk'uxul yo'tan stukel te Diose. Ya yal li'i, aunque ya xch'ay ta yo'tan te yale, xchi. Te Dios ya yal li'i, mayuk bin ora ya xch'ayat ta ko'tan te ja'ate. Aunque ya xch'ayat ta yo'tan te amama, te anan, aunque ma ba fácil, ma orauk te xch'ayat ta yo'tane. Pero teme ch'ayat ta yo'tan te amamae, te anane, te Kajwaltike ma xch'ayat ta yo'tan stukel. Mayuk bin ora, xchi, mayuk bin ora ya jch'ayat ta ko'tan te ja'ate, xchi te Kajwaltike. Ja' xan k'ax bayel sk'uxul yo'tan stukel te Diose. Aunque ya xch'ayat ta yo'tan te anane, te Kajwaltike ma xch'ayat ta yo'tan stukel. Ts'ibabil abiil yu'un ta banti stat te sk'abe. Wokolyal Dios yu'un te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Te ja' xan más toyol a te bin ut'il sk'uxul yo'tan spisil te ants winiketik ta balumilale. Ni ja'uk te jnantik, te jmamatik te bayel sk'uxul yo'tan, ja' xan más toyol te sk'uxul yo'tan te Diose. Naniletik, ya jna' te ay ta awo'tan te awalatakike. K'axel ma xch'ay ta awo'tanik. Ja' to walix a te Diose. Ayat ta yo'tan stukel y mayuk bin ora ya xch'ayat ta yo'tan. Ya sna'at spisil ora. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.